Antes que compre mi Jumbo. Poner el carburador. Quiero ver el video. Ah, pues fotos al cual. Está como que kilometrando la vida. Puta, ya se me había quedado atorado el pie en la arena, güey. Bien, vergazo, ¿eh? Ahora salieron por allá, ¿eh? Sí. Va a caer el mapa. Aquel iba de primera y salió de último. Eso no se la pista. Ay, Dios. Nadie lo alcanza. A la cámara. La cámara, la cámara. Chica. Renate ya no siguió, ¿para qué? ¡Ah! Cuando se cayó aquí. Vaya que no se quebró. Sí, aquí la estás cagando porque estás pegando mucho y te estás metiendo antes. Tienes que agarrarla.